Yesũ ũmwe asũngĩa mboya syakwa. Nokĩlya nĩ Kĩtui nasũnga, ve wathi wake nasũngie wĩtawa Kelele. Kelele. Ĩĩ, kwanza. Hai, nĩngwĩw'a kelele. Hai, nĩngwĩw'a kelele. Yes, andũ maitũ, Akamba maitũ. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mwe, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ, by the way, nĩna mĩnaa fulani vano, mashabiki maitũ mwĩthĩwe mũitũkũlya tũmũmanthĩe. Na ũmũnthĩ in the building nĩna mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo, mheshimiwa, alafu wasisye kw'okonĩ kwakwa kwa, ndisĩ kw'oko kwa ũlwe kana kw'oko kwa ũmotho. Nĩna mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati. Na ũmũnthĩ, by the way, twĩtha tũkũna story na mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati na Steven Kasolo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmatũtavya o story o brief. So, mashabiki maitũ, tafadhali, etha ndũ subscribe account-inĩ ya Ekai Tũneene, tafadhali make sure nĩwa subscribe account ya Ekai Tũneene. Na pia, mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati ena YouTube channel. Channel yake ĩtawa Simba Munati. Alafu mwĩkolwe tafadhali, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mheshimiwa Kasolo. By the way, twendete 500,000 subscribers. Ragados. Oh, tafadhali, so make sure mbaitũ, etha ndũ subscribe ĩte. Kula ng'ombe. Tukifika, nĩmwew'a, tinya nasi, by the way. Mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo anaisye twavikia 500,000 subscribers. Nĩtũkwĩtha tũiya ng'ombe, kana nũkwĩtha aitũthĩnzĩa ng'ombe, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa fresh. So, mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati, amba ũtinia mashabiki maku mũno, na ũmene ũmendete. Mashabiki ma Simba Munati nĩkwatya mwĩ fiti na mwĩ poa. Yes. Kwoou, mwĩkũlũme vala mwĩ. Ĩndĩ wamatinĩa. Mũndũ ũkwĩtwa Mheshimiwa. Mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, ndanena mũno. Kiburi chakwa. Kĩũmbĩtĩkĩlya kũneena. Kĩthe ya kwambata. Kiburi chako kinaambata. Yes, Mama Shaina. Oh, Shane. Oh, sikia nakuita Mama Shaina. Ndeka, Shane. Ndeka, ndeka interview. Oh, ndeka, ndeka interview. Ende. Twende. Omya mwana ike. Ekale, alo bale kwa. So, okay, mashabiki maitũ, by the way, ve mashabiki manaithiwe maitũkũlya tũmũmanthĩe mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũmanya kĩũnthĩnĩ, na tũimũmanya mamanyanie ata na mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo. Nĩyo kĩtumi namamantha mũthenya wa ũmũnthĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twakũna story namo. Simba Munati ese ndesĩ Kiswahili, ndesĩ Kĩkamba nesa, lakini anyway, sisi ni kina nani? Sisi ndio kusema. Wĩsĩ Ũkambanĩ, Kĩkamba, it's an international language. So, ũnendete Kĩkamba wĩ kũla USA, nĩwe nĩwendete USA mĩtũkĩ? No matangasia. Yeah. Oh, sorry, sorry. Wenda no wena Akamba ne movika, ndeke ye movika. Nũkũ, Akamba twĩka ũkũvoya. Ivaluke Germany. No ĩkwame, mwana no ĩthitala maima wasasya yaendie na yayo, ya nini nĩ matheoni. Katika vacuum. Anyway, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati. So, Simba Munati. Mashabiki maitũ meneiwe maũtũkũlya ĩ, mwamanyanie ata na mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo? Okay, tũnanavika vau. Simba Munati nũ? Simba Munati nĩ mwanake Mũkamba umĩte kauntinĩ ya Kitui. Yes. Na nĩ mwanake mũndũũme. Ĩĩ. Ai. Ĩĩ. Mũndũũme? Na Simba Munati nĩ mũsũngi wa mbathi sya Ngai. Kĩndũ kĩngĩ kyawa. Mwa. Mũndũ, mwanake mũndũũme. Nĩ male. Male. Alafu, if you know, you know. Oh, mwanake nĩ gender ya aũme na aka. Ĩĩ. I didn't know. Male. Oh, I didn't know. Nĩ mwanake. Ũũ Munati nĩ mũndũ mũũme. Oh, if you know, you know. Lakini naelewa. If you know, you know. I don't know. Sawa. So, Munati. Mũsyĩ nĩ vandũ vetawa ata? Tumĩte Kitui vandũ vetawa Kĩtho. Kĩtho nĩ lelũ wendete Sombe. Wĩsĩlaa ũlikĩlaa taoni yĩtawa Inyu. Mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Sombe, Inyu. Ala ma Kitui nĩmesĩ. Watu wa Ross. Watu wa Ross. Wena mkui wa? Ai, Katolani. Katolani. Nakwa nĩ wa vandũ vetawa Kitui, vandũ vetawa Kabati. Oh, yes, oh, Rakazi. Oh, Kabati. Yes. Itho tũtũ ma Kitui na yu, nĩ wa Kitui nĩ twĩsĩ. Wamanyanie ata na mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo? Kasolo namũmanyĩte tene. Kasolo nĩ favor. Mwa Kasolo mwa nĩ ndeke ya mũthanga. Namũmanyie na album yake ya mbee, Ndikasyoka Thĩna. Ĩla wekĩa makoti maingĩ va, mwana Ngai nũkũtethetye. Oh, my God. Matukũ aa wĩkĩa designer. Ewe. Ĩvinda ĩsu wekĩa. Kasati kangĩ wekĩa nzĩ katune kasati. Kasati wekĩa na ĩtũlie koti yake. Nĩkũlya satini ĩsu. Thĩna nĩ mũthũku mũno. Thĩna. Thĩna wokwa. I'm getting emotional right now. Miwani wekĩa, tũkĩara wĩna thĩna wa metho. Yeah, I was so discouraged by life. Mwa. I know. Naenza wangu no. By the way, mwangai, mwangai. Ya kũkumanya tu. It's what No, twĩka o look back. Okay. We were looking back and seeing. If it doesn't get one to no, Kwoou, Steve Kasolo namũmanyĩte ĩvinda ĩsu. Ĩvinda ĩsu tũyamanyanĩte kiasi. Naĩ sukulu nye. Nĩnasomaa. Nũndũ natolokaa sukulu ngei wathi. Nĩtwĩsĩ, nĩtwĩsĩ. Kwoou ĩvinda ĩsu. Nĩtwĩsĩ. Nĩtwĩsĩ. Waĩ wa mwali. Kwoou namanyĩte ĩvinda ĩsu. Lakini we ndamanyĩte, ninyie namanyĩte. Nĩwĩsĩ andũ ame, mũndũ amesya nguma, amanyĩkaa na andũ aingĩ na we ndamamanya. Kweli. Kwoou namanyĩte ĩvinda ĩsu, neethukĩĩsya mbathi syake mũno vyũ na nĩnasyendete vyũ. Nũndũ ve wathi nayathanĩa naw'o, ũũ wa ndikasyoka thĩna. Onakwa. Nĩneekĩaa nĩ nyioka na kasimũ ka mbatoni, ngaina ngayathanĩa, ngayathanĩa, na nona Ngai eka kyaũ. Ũu namanyĩte ĩvinda ĩsu, na twendeea. Na kĩndũ kĩvaya kĩkalikĩte ũmĩe mũno. Ĩĩ, mwa. Mwa, mwa, mwa twĩke so kũtwa Lions. Ĩ, sawa. Kwoou, naokie naũmanya ĩvinda ĩsu, na nendeea, twendeea, weethũkũma Ngai o syathĩnĩ kyaũ, kũla kw'onthe ũkũthũkũma, nakwa nambĩĩa huduma yakwa mbola, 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 mbola. Yo ũthũkũma Ngai bado? Ĩĩ, ũthũkũma Ngai. Oh. Na twendee, nĩw'o nookie, myaka o ĩtyo ĩsongete, yu nĩw'o twookie twavika vandũ esa ĩtha nĩtwambĩĩa ũkomana syathĩnĩ. Nĩ na mwini wĩtawa Simũ Mũndũ. Ĩĩ, Simũ Mũndũ. Oh. Etawa Pastor Dan. Ene, Pastor Dan, Simũ Mũndũ. Ĩĩ. Yu nĩw'o twookie esa kwĩthĩa yu mũtumĩa ũyũ Simũ Mũndũ nĩwambĩĩa kwĩtĩwa syathĩ. Ila syĩ na mũtumĩa ũyũ, nũndũ mũtumĩa ũyũ ndaĩ mwoneki, ndokaa tũkyathĩnĩ. Etawa Mheshimiwa, etawa Mheshimiwa. Ĩĩ. Mheshimiwa ndokaa tũkyathĩnĩ twa nzanza, endaa mĩkutano mĩnene. Mĩnene, ĩĩ. Ũu ĩla twambĩĩe kũthi mĩkutano ĩsu nĩw'o twambĩĩe ũkomana. Lakini twakomana esa ĩthĩa tũyĩsene. Nĩnĩmwĩsĩ. Ĩĩ. Nĩnĩmwĩsĩ yu nĩ mũndũ mũtesene kũu. Twaĩ na maũndũ maingĩ. O ĩla ngethi mũndũ wa Ngai, mwendee nesa ĩĩ, twendee o nesa. Ngai wa ũkethasya? Ĩĩ, no angethasya vyũ. Ya, no angethasya mũno vyũ. Ĩĩ, na yu kiburi ya kĩambataa. Aĩ mũseo mũno. Matukũ ayo kĩambataa mwamanya na kambiũnĩ. Wona ta tũtesĩ, we know. Anyway, mashabiki maitũ, anyway, ũmũnthĩ. Who is kambiũnĩ? Ũtwamanyanie, she's a good friend of mine. Ĩvinda ĩsu. Nasethĩa nyie no ngũthũkũma kwa Simũ Mũndũ. Ĩla nookie nauma kwa Pastor Dan. Nookie nathi kwa mwini wĩtawa Peace Mũndũ. Ketha nĩ wĩsĩ Peace Mũndũ evangelist. Ĩĩ. Oh, evangelist. Tũvoye. Tũvoye ithuĩ ene naĩ. Nookie naoswa nĩ Peace wa Mũndũ. Ambosa ta mwana. Yeah. Na twendee ũthũkũma ministry nake. Yu tũũkomana na Kasolo tũtw'ĩke nĩtwambĩĩa ũthũkũmana nake. Twokie twamanyanie ngĩthũkũma kwa Peace wa Mũndũ. Okay. Na design ĩla twamanyanie design, no Ngai wa vandũ, nĩ mboya yakwa, nĩnavoyaa mũno kũthũkũmana nake na kwĩthĩa vakuvĩ nake. Yaani nĩkala ungu wa mwavuli ũsu wake Ngai ũmũnengete. Na Ngai ũsu ũmwe asũngĩa mboya syakwa. Nookĩlya nĩ Kĩtui nasũnga, ve wathi wake nasũngie wĩtawa Kelele. Kelele. Ĩĩ, kwanza. Hai, nĩngwĩw'a kelele. Wi, nĩngwĩw'a kelele. Mwa. Yesu, kelele. Nookie nasũnga wathi ũsu. Vau ĩtina myaka, mwaka wa 2018, nĩkwatie andũ monie ka clip ku kakendie viral mũno, nasũngĩaa vandũ iikoni. Vandũ nyũmba kwa mũndũ ve iikoni. Ethani mwakoni andĩka comment. By the way, ethani nĩwakomanie na clip ĩsu katika comment section, tafadhali. Tũtavye. Nokie nakasũnga, na ĩla nakasũngie, mwanake ũla wambosaa na simũ, ndiĩ na simũ ya kĩo, ya smartphone. Okĩla amũtũmĩa ndwaĩ na namba yake. Etawa na mũkethie. Etawa. By the way, mũtinĩe. Kethie. Etawa Musyoka. Musyoka. Steven Musyoka. Etawa Steven Musyoka. Na ĩsyĩtwa wathi andũ nĩwamemwĩta Kamwana. Kamwana. Oh, yes. Kamwana nguma na ngatho nĩkũsyoka. Nĩkũsyoka mwa. No akanyangi. No wokĩla amũtũmĩa ka clip kau. Na amũtũmĩa ndita wa mũnene, ĩkĩo kũmũtũmĩa. Nake ndo mheshimiwa nĩ. Nĩsĩ andũ mũndũ wĩna Ngai ndalio. Syĩndũ, yaani connection ya Ngai ndĩlea kũthi ona vailye ata. Ukweli. Na we avingwa kwa WhatsApp na ona ka clip kau. Ona nĩsũngĩte wathi wake nesa mũno. Na ĩla wonie nĩwosie ĩtambya ya kwĩa dancer ũmwe wake, manzieni namba ya kamwana kana. Dancer wĩva? Etawa Patrick. Patrick. Patrick, nda yisikia. Patrick, ala mwanda ya nĩ mamwezi. Kĩla kĩsengese, ũla mũthingĩthi. Mwana mũthingĩthi. Nĩ mũthingĩthi. Patrick, twese nũthingithaa. Nĩwanjibĩta akwa. Patrick nĩtwaneenaa nzwĩ twesene. Yu, ĩla waiwe nĩ mheshimiwa, manzie namba ya kamwana kana ndũkena wĩa mũseo. Nake mheshimiwa eka kĩndũ kĩmwe ekie kĩseo mũno, ambĩkie kĩsũngũ. Kuma vu nĩvo namanyĩkie nani. Ĩvinda ĩsu neetawa Jose Munati. Ndietawa Simba Munati. Ĩsu nookie kwetu, yu nalika kũ ũneneni. Yeah. Kwoou. Nũkua kũũ ũneneni. Mwako ũmwe. Nũkua kĩvandĩ. Navika ũneneni. Mwako ũmwe State House. Navika ũneneni. Ĩsyĩtwa ya Matini yola. Maosa ĩsyĩtwa ya Simba Munati. Na andũ ma, ĩsyĩtwa ya, kĩla mũndũ esĩ Simba Munati, Jose Munati esĩkĩe na andũ ala ma tene mũno. Kwoou nĩw'o nookie, mheshimiwa ekie, ve kĩndũ kĩmwe weekie na neew'a mũyo mũno na nathi kanisa natũngĩa Ngai mũvea. Apostie kaĩndũ ku kakwa. Na ĩseo nĩ mũndũ mũnene na asyaĩĩsya. Ena followers, yeah. Ena following nene. Ĩla wapostie kaĩndũ ku nakũnwa simũ mũno na andũ aingĩ mũno piũ. Ai, no postiwe nĩ mũndũ nganya, nganya, no ĩseo mũndũ mũnene. Yaani, ika influence kũka kũkũnangĩwa simũ, kwandĩkwa tũ message. Na andũ matanengae ndaĩa, ona inyia amwe matanengae ndaĩa. Mambĩa kwona nĩ mũndũ mũnene na mũndũ wa maana. Na kaclip kapostiwa ta wiki ũno. Na kapostiwe, akũlisye andũ kana kamwana kaa kaĩ na wĩa mũseo, mwona ata kana nĩ kose. Ĩtawa Team Kitole, ĩla Team Kitole. Yes, oh, Team Kitole, oh, yeah. Kĩkundinĩ kyu. Andũ mamwĩa kamwana kaa kena wĩa mũseo, na no ũkose ũkathũkũma nako, na ũkakatetheesya. Na nĩw'o weekie. Nĩwatũmĩwe namba yakwa, na ĩla wanengiwe namba yakwa, nĩwangũnĩe simũ. Na angũnĩa simũ nĩtwaneenie. Na andavya no tũthũkũmane na tũshuti mbathi, na twashuti mbathi, tũendee na ũthũkũmana. Yeah. Na nĩw'o neekie vala neekie crusade, ve pastor naĩ nayo crusade na ini fulani. Na amatiie crusade na asemba, nũndũ nĩ kĩndũ nĩthĩtwe ngĩvoya tene na tene. Ona ndyaenda ũkũlya fare, lakini no andũmĩe fare. Akũtũmĩa mbesa syana? Angũlisye fare nĩ mbesa syana. Mwana na mbesa syana. Nĩkĩ tũkwenda ũmanya ĩ, kana nũtũmaa fare? Sio nĩsĩ inya Shane wamũtũmĩa fare, no ya iwa isa. Ewe. Aite mwingĩ mũno. Angũlisye kuma, angũlisye wĩva namwĩa nĩ Kitui town. Angũlya kuma Kitui nĩ mbesa syana, namwĩa nĩ silingi 500. Ĩla namwĩie nĩ silingi 500, no andũmĩe fare, ĩndĩ ndaandũmĩa 500. Andũmĩe mbesa mbingangĩ. Ndikũtavya syana ata. Ĩndĩ andũmĩe mbesa nene ndona kũingiũngama lelũnĩ. Ũkĩa. Ũkĩa ovyo ovyo. Mpaka ngĩvika Ilovi yaani wesethĩa nĩ mũvũnu na bado mũvuko kocha. Okay. Balance. Wow. Kwa ũnũmya tũ 500 vatitũ. Kwanza ila syatilwe ĩũlũ nĩsyo syaĩ mbingĩ. Nĩsyo syaĩ mbingĩ. No fare. Nĩ ndonyo guess. Mashabiki maitũ tafadhali no guess mbesa ila mũndũ ũkwĩtwa Mheshimiwa Kasolo watũmĩie Simba Munati. Mwana nĩ mbesa syana, nĩ mwana nĩ mbesa syana. Na ĩvu nĩvo nookie nasya na mbona mũndũ ena ngoo ya Ngai. Ndambĩsĩ na no one trust. Andũmĩa mbesa nũke kũla wĩna. Ndambĩsĩ na ndesĩ nĩ ngũka kana ngwa ii mbesa. Na nyie na nũndũ nĩ mboya yakwa nĩnasye, nũndũ ũũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ mũnene. Na no ũseo pia ngĩthũkũma ungu wa mauta make, no mandethye nakwa ngatw'ĩka o kĩndũ. Sure. Na nyie noka nookie nĩsembe na peni natie Makueni vandũ vetawa Wote. Ĩni neena mo na pastor ũmwe. Nasemba namatia. Na nooka kũthũkũmana na ve kyathĩ twendete Kibwezi kya pastor fulani. Na kyaĩ kyathĩ kya Rose Muhando na Kasolo. Twakomanie Makutano Junction. Junction ya kũi Masakũ na Yeah, na kũka Nairobi. Twakomanie vu ambĩthie vandũ petroli nĩmwetelete vu na nalika ngalĩnĩ twai kyathĩnĩ. Tũkuma vu twai twakũna tũkyathĩ, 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 kyathĩ kadhaa ou. Twoka tũmya wathi wĩtawa Kya Kya Ngai. Okay. Ndyũlwa ĩvinda ĩsu Kya Kya Ngai kyaĩ sample, kyaumĩte studio kĩ sample. Aoka akina crusade vandũ ku andũ makyenda mũno vyũ. Na aplani kwĩkĩa wathi ũsu ĩvisa. Ĩla waplanie kwĩkĩa wathi ũsu ĩvisa, nĩvo twokie twashuti wathi. Kũshuti wathi ũsu kaĩ Ngai nake bado, Ngai ndanamba. Yaani Ngai ona bado ndanesa ũmbĩkĩa tiki nesa. Nũkũkwĩkĩa. Videonĩ ya Kya Kya Ngai. Ũndũ andũ aingĩ nĩmesĩ wathi ũsu. Nasũngie wathinĩ ũsu na nyie nĩsĩ nyie nayosaa no nĩ ĩlo mũno. Yeah. Neseka nũndũ wĩ mũndũ mũnene ne trust na wĩa wakwa. Na nathũkũma mo. Ningĩ ti mũndũ mũnene na ti mũndũ wa Ngai. Ndũthũkũma nesa ona kwĩsovesya ĩsyĩtwa. Sure. Ndũkoneke ũkĩkany'a mĩkanĩlye. Anye nathũkũma o nesa na vitii na naumya yute yakwa, neta yute yakwa. Video yoka yauma. Yu video ĩla yaumie nĩyo yeekĩie trust kwa mheshimiwa kana kamwana kaa no katonye wĩa wakwa na no kathũkũme wĩa wakwa kaũnengete ndaĩa. Na kuma ĩvinda ĩsu yu twambĩĩa ũthũkũmana nake. Yu ũndũ kolwa kana nathũkũmaa kwa Peace wa Mũndũ. Yes. Ĩtina wa kũtw'ĩka naĩ kũndũ crusade na mapasta. Nathũkũmaa kwa Peace wa Mũndũ. Nĩvo nookie naneena na Peace wa Mũndũ namwĩa, nĩtiwe nĩ Kasolo. Wa resign? Ĩĩ, nĩ mũsyai. Namwelesya nesa namwĩa nĩtiwe nĩ Kasolo tũthũkũmane na nũndũ we Peace wa Mũndũ ndakũnaa mĩkutano mũno. Ti, yaani ti mũndũ wa maũndũ maingĩ mũno mũno, ainaa kwa ĩvinda, kwa ĩvinda, kwa ĩvinda. Ambĩa nĩ sawa ĩndĩ, ndina thĩna, thi nĩmũthũkũme wĩa wa Ngai, na Ngai akĩkwathima mwana wakwa. Eka namba kũtilia vanini. Mũndũ kwĩtwa chairman. Chairman, tafadhali, ngundye kĩndũ, ngundye kĩndũ nĩkenda kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Mashabiki maitũ ũmũnthĩ, o tondũ nĩ mũtavisye, twĩ kũndũ, twĩ kũndũ nũkĩo mantha mũndũ kwĩtwa Mheshimiwa Stephen Kasolo na favorite dancer wake mũndũ kwĩtwa Simba Munati. Na Simba Munati no wende no tũnenga ũka story brief, by the way, ũla ũndũ makomanie na mũndũ kwĩtwa Stephen Kasolo. Tafadhali katika comment section, nĩngwenda ũmwona vau mwende no tũtavya etha nĩmwakomanĩte na mũndũ kwĩtwa Simba Munati. Aili ata ĩvinda ĩsu? What you ordered versus what you are having. So, mũndũ kwĩtwa Stephen. Nĩ kyaũ kyatũmie watũmwa clip ĩsu ya mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati? Ũmwĩka, nũndũ no nĩsĩ nũtũmĩawa clips mbingĩ sya andũ matini. Onakwa inakũtũmĩie yakwa, yakwa nĩ ndansĩte mũno. Na ndangũnĩa simũ. Nĩ kyaũ kyatumie wenda ũkũnĩa mũndũ ũkwĩtwa Simba Mũnati simũ? Okay, nye kĩla ũtha kwasa chema chajiuza. Ukweli. Kĩndũ kĩseo nũkyona, wĩ kazi nzuri inajiuza yenyewe. E wĩa mũseo, no nĩ wĩa mũseo, and he has been good, athũkũmaa nesa, na Ngai nũmũtethetye. Actually, Ũkambanĩ is the best dancer ever. Yes. Amen. Enda ve dancer wĩthukĩĩsye vaa wĩ namba 2. Tafadhali. So when you are number 2. Ndikwenda ũmaweta masyĩtwa nũndũ nye no nĩmesĩ. You are number 2. No nĩmesĩ, lakini ningĩ, anyway, Ngai nĩ mũseo. So, mwakomana na mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo na mwathi kyathĩnĩ, na waina, ĩsu nĩyo yaĩ video yaku ya mbee kwĩka na Steven Kasolo, ĩsu ya Chachanga. Chachanga, yeah. Kuma vau, ĩla mwakomanie na Steven Kasolo, ĩmwaneeneie mũsala? Kana kĩndũ kya mbee, ĩla nookie kwake, nyona vata wakwa ndee mũsala mũno kwĩkwa. Yani, akili yakwa ndee mbesa nesa, nonengwe, nonengwe. Nye nookĩte, kĩndũ kya mbee nĩneew'aa mũyo nĩnavika vala ve mũndũ mũnene, na mũndũ ena mauta ma Ngai. Ona ndi onenge mbesa, mauta ala wĩ namo, no mambumye sehemu ma ndwaa sehemu ĩngĩ. Ve mũndũ ũmbona ngĩsũnga wathinĩ wake, nũndũ wathi wake nũvikĩa andũ aingĩ. Aingĩ, sure. Akambonea vu akasya kamwana kaa nenda ũkathima na kĩna, kana nenda ũkanenge kĩna. Yani nyie aim yakwa ndyaĩ mbesa. Naĩ nĩkale ungu wa mauta make na mandethye na Ngai embũkĩlye nakwa ndwĩkĩthye kĩndũ, ũndũ we wamũtwĩkĩthisye kĩndũ. Ũu tũyanene ũvoo wa mbee, ona mpaka twĩ suo. Mwĩanenea mũsala. Mpaka twĩ suo, twĩndia tũyanenea mũsala suo ona ũmwe. Are you serious? Twendete kũyũ yani tũthũkũme. Na nũndũ nĩwĩsĩ wenda thũkũmanaa naitũ ta ũkũtwĩva. Athũkũmanaa naitũ ta mũsyai. Yeah. Family. Yu, yani, nĩthĩaa nĩ kĩmbesa. Nũndũ ĩkatw'ĩka nĩ kĩmbesa, mũndũ ũsu ethĩe kũnengwa mbesa ila wamwĩtyaa kana ila kĩla mwakwatĩanĩa. Na we wĩka ata? Ũkĩvanga shughuli na maũndũ maku, ũkĩthwa nĩwakwatwa nĩ vata, nĩwakwĩvie na mwaminanie. Lakini ithyĩ twĩthũkũmanaa kĩ-biasara. Kuma ĩvinda, yani, ndyĩsĩ kana ala me ĩtina wakwa, kana nĩmo maneenaa mĩsala, lakini nyie, kuma ĩvinda ĩsu mpaka myaka ĩsu yonthe. Oyu almost 7 years. Wow. Twendete myaka 8, no tũthũkũmĩte Ngai. Na tũyanene maũndũ me sawa. Wow, wow, wow. Lakini ĩthĩa nĩ mwanĩe no nĩkaa tũmaũndũ twakwa, no nĩndesye o tũmaũndũ twingĩ, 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 twingĩ. Kwoou no nĩ appreciate ya, na ngĩvaa ĩkaa nĩ appreciate. Sure. Ona ndakũĩvĩkya mwa. Lakini ena mbesa, ena mbesa matukũ. Mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo, twende na ũminũkĩlĩlya interviews. Twende kuwind up. Twende na kuwind up. Nĩnĩthiĩte ngĩũtembelea matukũ maingĩ kũu mũsyĩnĩ, kũ Palace. Mashabiki maitũ kũno twĩ kũndũ kwĩtawa Palace. Ikulu kuu. Ikulu kuu. Yeah, the toppest and the dopest. President. The dopest and the toppest and the dopest. Kĩsũngũ kya mala kĩnene, wele vandũ vangĩ, eka nako. Ĩla Kĩkamba. Oh, the dopest and the toppest gospel artists in East and Central Africa. Mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo, kũno Mani Palace. Na natembea kũno kwaku, most of the time nĩthĩa Simba Mũnati. Na nĩsĩ wĩna madancers aingĩ, nĩsĩ wĩna athũkũmi aingĩ. Nĩ kyaũ kĩu kĩ katika Mũnati woonie kĩte katika mastaffs ala angĩ? For one, Mũnati ndaĩ nyake. Na mwana ũte na mũsyai nĩwendaa a special love, na ithyĩ tũkalaa nake ta mwana witũ. Na pia nĩ mũthũkũmi mũseo. Na you have to embrace, mũthũkũmi waku ũmũembrace ata mwana, kũu Mũnati onakwa vaa nakekala mwaka, onakasya kala vaa myaka yake yonthe, nake twanĩo vaa. Tũmũnenge o room yake. Mwana ithyĩ tũkamũnengane mwa. Aye, Mũnati mwa. Yaku. Amen. Mũnati, mwana ithyĩ tũkaũtwaa mwa. Tũkaũnengane, mwa tũkathi kũnengane, ũla nĩnye nanenganie roba. Nakwa nanengane Kasolo. Nĩnye nakũnenganie. Anyway, mashabiki maitũ, twĩna mũndũ kwĩtwa Steven Kasolo, mheshimiwa, na Simba Mũnati. By the way, no ka story brief, o tuendee ono kwĩkali ũsũngĩa mũkũlyo vano. So, mũndũ kwĩtwa Steven. Sorry. Mũnati, wĩ watũtavya watwĩa nĩ mwana mwĩwi. Mũno. Nĩ mũndũ very hardworking. Ve mũthenya ũmwe wakwete kelĩtu kana akwete ngethe akwĩa, tata, nĩnakwete. Wĩona ata nũkũna tick kana nũkũna tick? Yu nĩwĩsĩ zinĩte makwani kanoa. Nĩ nature ya imwana. Na we ĩvinda yake ĩla ĩvika the right person akaete. Iwĩsĩ ve tũmũlindi no ndiye vaa tũitembeanga ĩ. Ve kamwe wĩtha waĩte iwe. Tũmĩlindi tũmũnzaluo vaigwa kamwe kata tũlikĩtwe twingĩ. Lakini nye netele ĩvinda ya Ngai. Anyway, mashabiki maitũ. Mashabiki maitũ. Yani, ũmũnthĩ. I'm feeling hot. I'm feeling sweat. Are you sober? First, I'm very sober. Chairman, kunja, kunja, ngunje kĩndũ, ngunje kĩndũ. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa twendee nesa. So, mũndũ kwĩtwa Simba Munati. Nĩndaminĩte, nĩkwĩtwa nĩ Nyashai. Inyashai nĩekwĩta mũthikũ. Mwĩyetele, twĩ katika nini? Twĩ katika broadcasting. Katika podium. Inyashai, twetele twĩ katika madhabahu. So, mũndũ kwĩtwa Simba Munati. Ĩtwĩsĩ wambĩĩe ũthũkũmana na Kasolo, nĩwĩthĩĩtwe kwĩ approachiwa, kana nũ approachiwa na asanii angĩ makwenda mũthũkũme, na makũ approach ũrespondia ata kuma kũla mai? Nĩna approachitwe na asanii aingĩ mũno vyũ. Na nĩnthũkũmanĩte na asanii aingĩ mũno vyũ. Na kĩndũ kya mbee mwĩao wa vaa kwitũ, ithyĩ twĩawa ndũkasũngĩe nganya, ndũkathi ũsũngĩa mwini ũngĩ, anga ũendie ekanya ata ndũkathi kũmũsũngĩa. As long as nĩ wĩa wa Ngai, na nĩ mwini winĩte mbathi sya Ngai. Ithyĩ twĩthĩawa tũnengetwe mwanya ũsu wa, thi nĩ mũthũkũme, nũndũ nĩ wĩa wa Ngai. Yeah, nĩ wĩa. Thi nĩ mũthũkũme, nakwa ngĩkwata o kaindo ka kwĩka ata, ka kwĩka o maũndũ makwa. Nũkwona? Yeah. Lakini ĩla twĩ na wĩa, ĩla nĩ na wĩa na mheshimiwa, ĩla twĩ na kyathĩ kana shooting, ndithĩaa na right. O na we mwene atambĩte nĩthi, ndithĩaa na right ya kwasya eka nĩthi, nĩtie wĩa wake nĩngathũkũme. Nĩkĩ? Nĩwe mbandĩkĩte permanent ovisinĩ kwake. Kwoou, ĩvinda yonthe wĩna shooting kana kyathĩ, naĩle kwĩthĩa nĩ available. Yes. Lakini ĩla tũte kyathĩ na tũte na wĩa, ĩla tũthũmũĩte, nakwata wĩa ũngĩ nza, nũmbĩaa sawa, thi ũthũkũme, nũndũ no kyaũ, no wa Ngai na ngwĩkwata o kyaũ, o kaindo. Kwoou, asanii na approachitwe nĩ aingĩ mũno vyũ, na angĩ tũkathũkũmanaa, na angĩ tũkema kũthũkũmanaa. Ĩĩ. Now, nĩtwĩsĩ ĩvinda ĩsu mwambĩĩe ũthũkũmana na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, ĩvinda ĩsu bado maĩ na uhusiano na mũndũ ũkwĩtwa kĩveti kyake nyie nĩkĩtaa Mama County, mũndũ ũkwĩtwa Mama Shine. Relationship yaku na Mama Shine, ĩvinda ĩno mwĩthĩwĩtwe mũthũkũmana na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, nĩ yĩva? Kana ĩvinda ĩno? Kana kuma ĩvinda ĩsu mwamanyanie na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo mpaka ũmũnthĩ. Ĩla twamanyanie na ĩvinda ĩsu maatwaanĩte. Oh, na ndiakudate. I was a single guy. Okay, you are singular. Kwoou, ĩvinda ĩla twamanyanie nĩ Nyashai, Nyashai neethĩie nĩ mũndũ mũka wĩ ndaĩa, mũndũ mũka wĩ kĩkĩo. Na nĩwatũnengete ndaĩa, atwona twĩ na mheshimiwa. Kwoou, nĩwatwonasya wendo, na twekalaa nesa, pia atũkuaa ta ma brothers, yani ta family. Yeah. Twĩ na, twekala na mũuo na nini, na urafiki, na twendee o nesa. Mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo eya mention asya ndwĩ asyai kana ndwĩ Ndwĩ inya. O ndwĩ inyaku. Wow. So, no twasye, kana ithyĩ no tũ conclude tũkasya, ĩla wambĩĩie kũthũkũmana na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, inya Shine wamwosie ta mũsyai waku? Kana twĩtha twĩkengana? Mwĩthĩa mwĩkengana. Twamwosie ta, namwosie ta mũsyai wakwa. Yeah. Nũndũ kethĩa nĩ na mũsyai wa mũndũũme na nĩ na wa mũndũ mũka. Yeah. Monthe nĩmatetheanĩsye duty ya mũsyai wa mũndũũme na wa mũndũ mũka. Mambea ta mwana. No ino mendee ombea ta mwana. Menatwanie. Nĩmanatwanie. Nyie nditwaanĩte. Kwoou nende, pia no nendee olani o maisha maseo, nũkwona makĩkala nesa na wendo na mũuo. Nendee o kũlani vala me nũndũ most of times nĩthĩawa vakuvĩ mũno namo. No nendee olani ũndũ mekwĩkala nesa, yani ũndũ mekwĩkala maisha maseo vyũ ta family. Nakwa ũnĩ ngethĩwa nakwa nĩ kĩndũ kĩseo tamo. Exactly. Asante sana mũndũ ũkwĩtwa Simba Munati. Mheshimiwa, tũminũkĩlĩlya approximately nũndũ ĩla tũnonie wathamĩa vano ĩno twĩmĩta palace. Nĩ nyũmba nene, by the way, ĩna five bedroom, five bedroom, five bedroom maisonette. Wĩna athũkũmi ta meana ata? Na ndũkandĩkie vau nthĩnĩ, nũndũ ndi mũthũkũmi waku. Wĩna athũkũmi ta meana? Twĩna, ai, ai, one, and three, twĩna athũkũmi atano. Atano. Nũmbĩkĩte vau nthĩnĩ? Ndiũkwĩkĩa. Mbĩkĩe. Wa thanthatũ. Mbĩkĩe mwa. Wĩ wa thanthatũ. Ũsu nĩ ũkũnĩte simũ. Nicholas Kioko. Mwĩetele. Ũla vlogger. Mwĩetele. Mwe, we are busy. I'm talking to Yes, we are on a celebrated, oh, yes, celebrated, we are celebrating. Vlogger Kioko. So, wĩna athũkũmi atano. Atano. Now, mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo. Athũkũmi aa nĩ aingĩ mũno. Na itwonete katika YouTube, maũndũ maku maendee nesa vyũ. Kuma walika YouTube na wambĩĩa kwĩtha ũyĩka content, nĩ mbesa syĩva YouTube yakũĩvie weew'a enyewe YouTube yambĩva mbesa nzeo? Mbesa ta siana ata approximately? Nĩ approximately. Nĩtwĩsĩ nĩ ũkwataa mbesa mbingĩ. But, you know, nĩkalile nze nĩke my calculations, and the next interview, I'll be able to mention. Oh, yes, sir. So, mashabiki maitũ, tafadhali, nũndũ mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, etha na ũjanja fulani, nĩwalea ũtũsũngĩa mũkũlyo nesa, lakini no tũkwĩtha tũimũmanza in our next interview, nĩkenda ese kwĩthĩa nĩtwakũna story nesa. So, tafadhali, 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 part 2 ya interview ĩno nĩyũkĩte. So, tafadhali, make ata? Ma subscribe. Ma subscribe. Subscribe. Ekai tũnene. Aha. For more videos. Yes, sir. For more interviews. Na pia video ĩno nĩkwĩtha yũlika account-inĩ yaku ya Simba Munati. Eh, utaipata hapo na utaipata kwa Ekai Tũnene. Aha. Na pia ndĩsĩ kama mheshimiwa nũkwĩtha wĩkĩa katika account yaku ya Ĩsio seini na bwana. Amen. So, mashabiki maitũ, ame nĩtũmwendete piũ. Na nũndũ nĩona, na sisa yakwa nĩona nĩ saa 7:30 sya ũtukũ, na twĩ kũndũ Makuthunĩ Palace kwa mũndũ kwĩtwa Mheshimiwa Stephen Kasolo. Twenda mũtiĩla vau na twĩasya, tafadhali, for the second video which will be coming on our YouTube channels, tafadhali make sure nĩwa subscribe, alafu ũitũ support mbaitũ. Na mũndũ wĩtha enda ũtũma kĩndũ, wĩsĩ nũnekia harusi, na wathi honeymoon, na itwĩsĩ nũtonya kwĩtha wĩ mũseo. Nũndũ video mwĩkĩa channel-inĩ syethu, kanengane namba yakwa ya simu. Mnengane namba yaku ya simu. 0702 Yes. 907 149. Ũtũme M-Pesa. Na mwĩkatwa tũmĩa roba kĩndũ. Tafadhali nyone nĩkwenda kĩndũ, lakini mũkew'a mwaguzwa, no mwĩmbathime nĩkenda wĩse kwĩthĩa nũndũ ũnũ no Sunday na nĩtũkwenda ũkumya sadaka. Ndembo, nĩtwona mama county, mama county. Mama county, salimika sana, utakuja our next interview. Interview. Ĩno mwakethwa nĩ Mama Shine mũno, na amwĩa nũmwendete mũno, na o next, o kwa mĩtũkĩ ĩvinda ĩte vaasa nĩtũkwĩtha tũimũete vano. Ĩla ĩtawa exclusive interview. One on one. Wakwa. Eka na wakwa. Tafadhali, nĩtũkwĩtha tũimantha mũndũ kwĩtwa Madam County kana Mrs County, mũndũ kwĩtwa Mama Shine, kana wamwenda nũmwĩte Grace wa Kasolo, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkonĩte maũndũ nesa. Koma nesa mbaitũ, nĩtũmwendete. Mwa!